Багъалы джамагъат, кюнюгюз ашхы болсун. Мени атым Лайпанланы Эльбрусду, атамы аты Нуршанды. Мен Ючкекен элде туугъанма. Биринчи школну бошап, Ючкекен элде гитчелигимден бери назмуланы бек сюе эм. Бюгюн-бюгече сюеме, джазаргъа да тырмашама. Уллу билимим юристди. Мында Черкесск шахарда джашайма уже 25 джылны. Мында Черкесскеде билим алып, кесибизни академияда юридический. И в то же время былай неме бла кюрешеме, назмула бла. Алкъын джолдама, былай назму джазгъан джолда. И былай кеси кесими, былай бир окъуп, строкаларымы окъуп кёрюрге излей эм сизге, разы эсегиз, багъалы джамагъат. Ючкекен элим. Мен туугъанма бир элде, андан ариу джокъ джерде, эсимде тураса сен, таулу джашил Ючкекен. Сууларынг кюмюш кибик, тауларынг субай мийик, миллетинг джерге саугъа, бек ийнаныгъыз сиз анга. Орналгъанса тап джерде, Къарачайны этегинде, эки суу арасында, Нарсананы къатында. Сени джигит джашларынг айтылгъанла дуниягъа, ариу субай къызларынг гоккалача джашнайла. Узакъдан сеннге къарайды эки башлы Минги тау. Алтын кибик джашил кюн, джарыкъ кюн башынгы ариу сылайды. Нёгеринг Къалеш къая арангы сени сакълайды. Къучагъын узакъ джая, бек иги сени ангылайды. Разы болугъуз, багъалы джамагъат. Ариу да болмады, но кесимча кюрешеме. Разы болугъуз.